Poa. Mpore. Yego ndashima. Burya ndakubonye ndaryoherwa cyane. Kandi maze ndakubona nkumva ndaryohewe. Siza cyane n'ukuri. Kandi maze iminsi nigwa n'amajambo menshi. Ni giki cyo gituma yaho amajambo akuniga ni giki? Eshe sister ndagukunda kweri. Anakunda gusa. Ukunda kweri hose. Byiza cyane. Naje ntangora. Asante. Nshaka manje ndakubaze yuko ufise umukunzi. Ntawo mfise naje ncenda kwishimira. Asante. Ego. Kandi ikindi nacyo nshaka ndakubaze. Ego. Ni iki kintu woba wanka nico wobukunda? Jewe ndakunda umuhungu azongira kazoza atamuhungu kunteshereza umwanya. None ubona yuko wamfitiye kazoza karibu. Ego. Nawe ba ukundike uba wankiki? Jewe kweri sister ntakurambiye cyane. Je ndanka urya mukobwa usanga yambaye agakola ngoti usanga yambaye agakola ngana ugasanga yambaye akagapira kagira ngaha ugasanga umurombero w'amabere umuboneka. Je urya mukobwa sindamukunda. Naje burya censanga ivyo je nta nivyo nkunda. Je mu bisanzwe mbonye umuntu yambaye nka kurya ndamwitwa nk'imara ya muntu atarezwe. Urumva ko je narezwe ndambara nk'ikwiza. Ikindi rero narikunda. Ntangorane. Ndakunda kabizu. Sigwaka. Kana kandi. Leta bizu. Sa. None kararyoshe ko mbona ugize uko. Asante kweli. Sister, gusa. Kandi kantu nashaka ndakubaza. Mbaza ntangorane. Ntiwondangira muhiri wanyu nkazoza ndaza kwirabi. Uzohara urahamenya ntangorane. Ntangorane nzoba ndahamenya. Asante. Yo kintu. Leta wese. Numva umusonga wallahi. Nyumviriza. Ubu turi saa 12 na dakika 1550 uravyumva? Reka wewe gani kuba kumva ngene meze. Leta wese. Mwarubonye gwakindi ko ari go ibana. Nizo mbonyereza jewe numva merewe nabi. Wewe jewe bisaba abantu ibintu biri tiktak bavyumva wembira ikintu gifatika ivyo bintu by'iwese oya none ikintu cegeranye no kuba nikeza atari ico nyene toza ni cegeranye cigiruka ari cegeranye cyamazi kindi ngirira ibintu vya smart taking imviriza ndangira basi ndangira ibiki agenda hise wewe kya kindi ndangira wallahi abavyewe no Kama ikintu by'uwo wewe umbeze wembiriza Wano ko yero umugenzi ujya duhuriye ngaho ne. Aho hepfo ni kwa rafiki yangu ngaho. Ndumva urabonyeje urakoze ibintu by'amavuta urabonyeje. Shangazi ni rafiki yangu. Tangaza rangi ibintu by'ubukombo by'induriwe mu rugiwi. Na hari ndundi ndatera. Wewe tugende. Bino buke. Ese buke ibintu bizigiro. Ariko urubona kari kuri no hose. Yabona Paul ntakupiga rukitu. Paul. Wewe sina kudani kintu kuri nafite amavuta none ndimo wasi nimekwambia shangazi kileta vitu vya ukombo. Karibu. Unataka wese? Mimi nataka wese. Unataka wese? Shaki wese nyene.
none wavuze ikikuganza hano tuduge bona kubwiye hano sindahateye Sheri Yesu Murazinanye na kaka wawe jewe yiturazinanye yewe karibu no ino mujambo karibu sante disis karibu aha nakubwiye ti ngaho ebana ukirete bivya ucombo combo mubwire ko nabihevye mubwire ko sister urumva gira ashakiwe se umva je shakiwe se ijya yiwa ndayipime imetero ndabiye tugiye kubaka tubana kurahindura imada iyo ivyo byatuzanye kugupima itwara amaze ndayipime no kumenga muri tangiriye kaka karibu no ndayipime kaka baramuzinanye kumbe sister yapi simama hapa ako kweli warabuze umuhungu mukundana none kaka ndabigenze gute ko barashimye shangazi ni yari amvuga n'ikindi none wewe rumbesi wowe warabuze umuhungu mukundana ukagenda gukundana n'iryo rumbesi ry'amakara kaka je niwe nashimye none gice ndabigenza gute hambura idahita nahejeje nahejeje kuyipima yego kweri nivyo kaka ngiye nanje hari inyuma icyo nza kubaherekeza Yesu nenda sasa jamani kinju uramwemereye kagenda kandi nayonone nivyo birandaba jibona kuzanye ahubwo shimira uvuga ati kinju urankoreye abantu muti abantu bambugutiye tuzana ibintu by'uburofa ngaho kuma ndavyihoza Yesu wapimye zingahe ahubwo ngira ahubwo wapimye pimye zingahe ndimo ndaseba hariya ifite shayi iragusha jewe bana n'ibindaba ahubwo je ndahise sister ndahise hagarara ngaho kaka hagarara ngaho bijya usize ugize bijya nka kujya nibiki nibiki oya ndaba nibiki kaka nibona kaka navyimviriye mbena guhega sopo sibye je sinokundana n'umuhungu atandero afite ubwa mbere n'ubwa nyuma tazosha kwimva yuko nje ndisheri wawe bijya bigira umuntu atandero afite sivyo ubwa mbere n'ubwa nyuma kinju ahubwo guhaye gitondo nikuye amata mu kanwa nishizemo impeke kinju urumuci hano ndabibonye inda n'umuci ariko ivi bintu ngiriye ntavyo ubonye inda n'umuci gusa ntacyo nitunganyije banitahire ndabaza n'ibintu byo kwitunganya ngaho mu rugo kwa shangazi ubwo kana hananyuma ega sister hari ntambone ko ndimo ndarira ndikigabo